ruku ya. Ketika kita sudah membaca subhana rabbiyal azim ketika ruku atau subhana rabbiyal a'la ketika sujud, bolehkah kita menambah kalimat la ilaha illallah? Nah, pertama, ibadah itu Nabi katakan, terutama salat, sallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Artinya kita mencontoh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam perkara salatnya. Nah, sekarang kita pelajari apakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau ya sujud ada membaca zikir hanya sekedar la ilaha illallah. Ternyata tidak ada. Yang ada ialah beliau membaca subhana rabbiyal a'la ketika sujud, kemudian ditambah lagi doa-doa yang lain. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ya, dan seterusnya. Ada beberapa doa yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita ya untuk kita baca ketika sujud maupun ketika ruku. Adapun menghususkan habis kita membaca subhana rabbiyal a'la kemudian hanya sekedar la ilaha illallah, maka ini tidak pernah diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sebaiknya apa? Kita mencontoh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, buka kembali kitab para ulama kita tentang sifat sholat Nabi. Bagaimana tata cara sholat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Apa yang beliau baca ketika beliau ruku? Apa yang beliau ucapkan ketika beliau sujud? Maka kita praktekkan, kita contohkan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima sholat kita. Wallahu taala alam.